юлдашар квез эверунин себеб сад я, мукьварални къаюгъ амай вичел са чкаяр, вири чи уьлкведа гьикӀ кьиле фидатӀа, райондани и мярекат кьиле фида. Идан важиблувиликай зун рахадач, чна са шумудра лагьанва. Идан важиблувиликай гьукуматдин регьберарни раханва, рахазва, гьар юкъуз квез аквазва. Важиблувал вуч я, хатасузвал хуьн и вахтунда, базар кьван вахтунда. Дуьз къанун-къайдадихъ галаз кьадайвал сечкияр кьиле тухун, сечкийра иштирак авун, куьн вири гьукуматдин инсанар я, гьукуматдин сиясат, гьукуматдин политика тухузвай инсанар я. Амма виринра сад хьиз гьазурвал акунвач. Вири дуьз къанун-къайдадихъ галаз кьадайвал кьиле физвач. Вири месэлаяр гьихьтин истемишунар чи вилик эцигнаватӀа, гьа къайдада кьиле физвач. Гьавиляй зи тӀалабун я, мад сеферда за квез эвернавайди, и кӀвалахдиз фикир гун, кьетӀен фикир гун ва куьне куь хиве авай жавабдарвал гьиссун. Неинки чи структураяр райондин, гьакӀ республикадин структураярни. Са бязи гьам образованидин сферада, гьам здравоохраненидин сферада юлдашриз чкайрал ала, вуч авун лазим я, сесер гун лазим яни, фин лазим яни, финикай хийир авани, адетдин ихьтин ихтилатарни, ихьтин месэлаярни чизвач. И кӀвалахдиз гьам образованидин, гьам социальный блокдин, гьам здравоохраненидин регьберривай за тӀалабда чӀехибурувай, и кӀвалахдиз куьне хсуси жавабдарвал хвена куьн, и кӀвалахдизни фикир гун, кьетӀен фикир гун. Импортозамещение лагьайла, квез аквазва исятда яваш-яваш вири районра хьиз, чи райондани хуьруьн майишат артух жезва. Ишлемишзавай чилерин кьадар артух жезва. Эхиримжи 6-7 йисан къене 1000 гектардилай виниз ишлемишзавай чилерал чан хтанва, ишлемиш тийизвай чилерал. 1000 гектар кардик акатнава. Ина чӀехи ихьтин производственный багълар, уьзуьмлухар, гьахьтин шейэр арадал атанва. Ибур гьакӀ арадал къвезвайбур туш, им чи структурайрин, чи хуьруьн майишатда зегьмет чӀугвазвай инсанрин, чи халкьдин зегьметдин нетижа я. Гьавиляй и кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда. Наразивилер авайла, гъавурда туна кӀанда инсанар. Са бязи вахтара ихьтин инсанрин наразивилерин, ина са машиндик кӀал акатна, гуьзгуьдихъ галукьна, тахсиркар жезва хуьруьн кьил, райондин кьил. Вучиз фикир гузвач лугьузва рекьериз. Са бязи хуьрера, дуьз я, гьакъикъат я, зун рази я, грейдер ягъ тавунвай хуьрер ава, 20-30 йисаралди. Ну, четин месэлаяр туш кьван. Зун гъавурда авай ам республикадин рехъ тирди. Гзаф дуьшуьшра гьакӀ женизва. Республикади авуна кӀанзавай кӀвалах чаз авач ихтиярар, месела, и центральный рехъ, и ЦӀийи муькъвелай М-29-дал, заз инал менфят къачуна лугьуз кӀанзава, им республикадин балансда авай рехъ я. Заз гьанал са гъвечӀи хьтин аваз хьайитӀани чаз такьатар райондихъ, чаз ихтияр авач иниз пул харждай. Гьада жаваб гузвайди республикади. Гьа рехъни кутун патал къведай йисуз ихьтин пландик квайди, гьа рехъни кутадайди, Аллагьди гайитӀа, Аллагьди гудайди, гун лазим. АватӀа Хив райондилай и ЦӀийи муькъвел кьван чна ремонт авурди са кьуд йисалай вилик, капитальный ремонт. И рехъни кутадайди. Гьелбетда, дердияр, балаяр тӀимил туш. Амма дердияр гьялун патал райондин структурайрин арада гьуьрмет-хатур хьана кӀанда, чӀехиди-гъвечӀиди чир хьана кӀанда. И сечкияр лагьайла, муькуь политический кампанияра дуьз иштиракна кӀанда, политический кампанияр дуьз хвена кӀанда. Сад лагьай гаф муькуьда сивяй, ихьтин, муькуьда кьабулна, яш-баш чир хьана, кӀвалах тешкилна кӀанда. Зун гьина, вун гьина лагьана кӀандач. Чна и кӀвалахиз вад йисан къене я са республикадин структурадик хкуьрай туш, я чна веревирдна зиян гайи туш. Зиян гузвай хуьрер, районарни авайди квез чизва. Ихьтин галукьдай, ихьтин, ни кутадай месэлаяр авур туш. Инсанвилин гьуьрметдин къайдаяр хуьй. И кӀвалахдизни за иллаки республикадин структурайривай тӀалабда фикир гун. Гьавиляй чи вилик галай месэла, и сечкияр дуьз къайдада кьиле тухун, вирида анамишна кӀанда. Вири чи структурайри, вири гьукуматдин инсанри, чи муаллимри, духтурри, администрациядин, управленийрин, отделрин специалистри, начальникри, вирибуру, къанун-къайда хуьзвай органри секиндиз тез пачаг квачиз кьиле тухвана кӀанда. Гьайиф хьи, чаз аквазва эхиримжи йисара гьам, за чидач, маса гила чун регионризни физва, Дагъустанда инсанрик тӀимил кьван тез пачаг артух. И рикӀерик хьтин къарсудай кӀвалахар гзаф жезва. Чаз аквазва и средства массовой информациира гьихьтин кӀвалахар жезватӀа. Садан фикирдачир, Дагъустанвиди, бубади вичин аялдал вуж гъалибда лагьана. Садан фикирдач хьи, им Дагъустанда жедай кӀвалах я лагьана. Садан фикирдач гадади, аялди, веледди вичин буба яна рекьида лагьана. Ихьтин кӀвалахар вишералди хьанва эхиримжи йисар. Има тербиядин кӀвалах, има гьуьрметдин мярекатар, гьуьрметдин месэлаяр, чӀехиди-гъвечӀи чир тахьунин нетижа я. Кес пача акатун инсанри. Ихьтин дуьньядал рази тахьун, чеб чпел рази тахьун. Рази хьана кӀандач, эгер са кар алакь тийиз хьайитӀа, эгер чирвал къачун тавуназ хьайитӀа, спортдин рекьяй гъалибвал къачун тийиз хьайитӀа, эгер вичин кӀвал, югъ тешкилиз тахьайтӀа, ихьтин наразивал гъавурда кьадайбур. Амма уьмуьрдал нарази хьун, Аллагьди гайи уьмуьрдиз чӀуру къимет гун, им виже къведай месэлаяр туш. Гьавиляй чкайрал алай квелай, хуьруьн агьалийрихъ галаз гьикӀ алакъа тухудатӀа, гьабурухъ галаз гьихьтин ихтилатар ийидатӀа, квелай гзаф месэлаяр аслу я. Са бязи чи хуьрерин кьилер ерли хуьрериз физвач, мегьлейриз физвач, дерди-баладихъ инсанри яб гузвач. Зун гъавурда авай месэла, куь гьар са мегьледа, гьар са куьчеда четин месэлаяр авай. Гьам къубудин месэла хьуй, гьам газдин, экверин, муькуь матӀан. Ну, ам квевай исятда гьял жедач лагьана, бес гьа куьчедиз фин тавун, гьабурун дердидихъ яб тагун дуьз яни? Дуьз туш. Квез вири гьинрал вуч алатӀа хуьруьн кьилериз чир хьана кӀанзава. Гьар са кӀвализ куьн фена кӀанзава, куь гьар са хизандиз чир хьана кӀанзава инсанар. Куьне закондални подворный обход авуна кӀанзава, гьакӀни. Амма авай гьал фикирда кьуртӀа, гьакӀ авач. Анал ихьтин дуьайрал фил, муькуьнрал фил, рекьер кьазва. Цагъамри кьунва инсанри вилик галай чкаяр. Гьанал доска, опилка, строительный мусор, зирзибилар, муькуь матӀан йисаралай йисаралди амукьзава. Я са главадини идаз ам ийизвач. А инсанри лугьузва, за я михьзавайди зи вилик галай чка, михьрай главади. Ну, эгер главади вуч ахьтин чкадал эцигзаватӀа, дуьз къведач. Бес 10 йисан къене, 10 йисан къене тахта-шалман, къван, ктӀанвайбурни чеб. Бес гьа варцин вилик хьун дуьз яни? Бес ибуру иесивал авуна кӀандач. Амай месэлаярни чи гьакӀ. Гьа кес пача акатун, рикӀ къасурдай, ихьтин гъалаба акатун герек авачир. Гьабурни ихьтин гьукуматдин структурайрилай, квелай, чалай, вирибурулай аслу я. Аллагьди гайи уьмуьрдилай нарази хьун. И кӀвалахриз куьнени фикир гана кӀанда. И райондин вичин къайдаяр, адетар ибур хвена кӀанда. И муш лагьай гаф я, инсанрин тахьай хьтин месэла, уьмуьрда, и тарихда тахьай хьтин месэла, чи райондин тарихда, маса районра ава, хуьрерни кузва, школаярни кузва, муькуьбурни кузва. Ну, чи районда СтӀал Сулейман музейдиз цӀай ягъун, им лап биябурчивал я. Им гьар са инсанди, гьар са районэгьлиди гьакӀ фикирна кӀанда, гьакӀ гьиссна кӀанда. Гьич ам чна музей гьадалайни гуьрчег ийида, ам чна туькӀуьр хъийида. Амма и кӀвалахдиз гьам Агъа СтӀалрин жемятди, гьам и музей кайи Курхуьруьн жемятди лазим тир нетижаяр кьуна кӀанда, лазим тир фикирар авуна кӀанда. Эсрет Алиев, Курхуьрелай я кьван, СтӀалрин хтул. Башусте. Амай кӀвалахарни гьакӀ. Гьавиляй и гележегдин, гьукуматдин гележегдин сихвал, гьукуматдин гележегдин ихьтин къурулуш, чӀехи ихьтин къарсурдай месэлаяр, революцияр тахьун патал чна исятдамаз и кӀвалахар фикир гана кӀанда. Единая Россияди вичини хиве кьазва чпик квай гъалатӀар, чпини. Тахьанвай месэлаяр ава. Ну, мад за квез лугьузва, эгер районда икьван гьял тахьанвай, йисаралди амукьнавай месэлаяр аватӀа, бес гьукуматдани гьакӀ туш. Эгер квез, чаз икьван четин ятӀа, Дагъустандин кьил Абдулатиповаз четинзавач, чи гьукуматдин кьил Владимир Путиназ четинзавач, четинзавайди я. Икьван девлет хуьн, и девлетдиз дуьз къимет гун, и девлет дуьз цӀарцӀе тун, гьукуматдиз хийир жедайвал, чи агьалийрал агакьдайвал, бес ибур вири кӀвалахдин структурайрин, гьар са и сельский поселениедин адетдин специалистдилай аватӀа президентдал къвезвай месэла. Эгер ина ихьтин дуьз вертикаль хьана, дуьз чӀехиди лагьай гаф гъвечӀидал агакьна, гъвечӀида вичелай гъвечӀидал агакьна ийиз хьайитӀа, вири месэлаяр гьял жедайди. Са сан къене ваъ, ну, пландик кутуна, гележег, умуд кваз гележегдик гьеле жезвайбур. Образованиеда, гьелбетда, има виридалайни чӀехи сфера я райондин, им райондин чин я лагьайтӀани жеда, райондиз къимет гузвай структура я лагьайтӀани жеда. Гьелбетда, муаллимриз наразивал ава. Муаллимрин мажибрал чунни нарази я. Чунни нарази я. Гьайиф хьи, ина ягъалмишвилерни жезва, республикади кьабулнавай къарар, коммунальныйяр 1000 гуд лагьана вацра. Идалди куьмек гуд лагьана, мадни зарар хьанва, вучиз лагьайтӀа алатай система хвенвайтӀа, пулдин такьатар тӀимил физва республикада. И къайда кардик кутурла, кьве сеферда пулдин такьатар герек къвезва. Гьавиляй и месэлаяр ава коммунальныйрин, абурни чалай аслу туш. Гьам ктабрин месэлаяр ала, ибур вири пуларихъ галаз алакъалубур я, абур вири республикади гьялна кӀанзавай месэлаяр я. Школайрин, садикрин, ну, къачун чна садикар, цӀийи са садик эцигнава, Макьарал садик кардик кутунва, са шумуд группа ахъайнава. Исятдани чи гъиле ава ЦӀийи хуьруьн садик. Школаяр къачун, спортивный залар къачун. Анал Цмурдал учебно-спортивный центр, Кьулан СтӀалдал, Курхуьрел, Сардархуьре спортивный залар. Эхь, частный инвестициярни желбнава. За чидай гьалда са райондивайни дамахиз жедач, 3 миллиарддилай артух частный инвестицияр желбнава районди. Имани чи агьалийрин, чи инсанрин агалкьун я, нетижа. Яни показателар гьалтайла район вилик галай жергейра авай район я. Вилик галай жергейра авай район я. Гьам образованидин патахъайни. Ну, гила чна гекъигин чи бубайрин девирни исятда авай девир. Гьелбетда, истемишунар артух хьанва. Чи бубайрин девирда 5-10 километр кӀвачи-кӀвачи физвай тир школадиз фин патал. Исятда куьне лагь кван аялдиз, алада школадиз, саки са пай фидач. Исятда автобусарни хьанва. Аллагьди гайитӀа, мад са автобус чи райондиз хкведа, цӀийи автобус. Чими тӀуьнарни гузва, адан еридихъ гел килигун, абур чи общественникрин, куь виридан а месэлаяр я. Образованиеди хьтин дегишвилерни, артухвилерни, хъсанвилерни хьанва, хьанвач лагьай гаф таб я кьван. Мажибар. Мажибар гьакъикъат тӀимил я. Ну, мажибрузни, гьабур хьун патални, авач лагьана зегьмет чӀугунни виже къведай месэла туш. Гьавиляй и месэлаяр вирида куьне, гьам здравоохранение къачун чна. Эцигайдалай кьулухъ а больница ремонт авур туш. Исятда ихьтин ремонт хьана. Гьам республикадин куьмекдалди, гьам чна муниципальный бюджетда, чи муниципальный тешкилатдин куьмекдалди ихьтин больница хьана. Амайди анал са кьве идара я ва благоустройстводин месэла я. Исятда анал рентген аппарат, маса тадаракар хкун патал зегьмет чӀугвазва. Ну, гьабурузни чӀехи пулдин такьатар кӀанзава. Са рентген аппарат 12-13 миллион манат пул. Гьаман гаф ганвайди я, за чидач, эгер главади дережада аваз гаф ганватӀа, гьам тахьун, за чидач, гъавурда кьадай месэла туш. Гьамани гьялда. А гьа са вахтунда и шартӀар аваз гьам больницайрин къуллугъ-гьелийривайни, образованидин къуллугъ-гьелийривай чи диде-бубайрихъ галаз, чи агьалийрихъ галаз маса къайда, дуьз къайдада эгечӀун тӀалаб. Эгер Абдулатипова хъсан ихтилат авунва, эгер духтурди пул це лугьузватӀа, ам лап чӀуру инсанрикай сад я. Эгер начагъ инсан вуч сагъ хьана, гьа инсанди вичи гьуьрмет тавуртӀа, гьамани чӀуру инсанрикай сад лагьанва Абдулатипова са совещаниедал, коллегиядал, Министерство здравоохранения тухвай. Гьавиляй заз пул це за кьабулда, тахьайтӀа за кьабулдач. Инсанвилин кӀвалахарни, инсанрихъ галаз авай алакъаярни квелайни аслу я. Чи инсанрилай чпелайни аслу я. Инсанар, эгер администрацияда чӀуру инсанар гзаф аватӀа, им икӀ лагьай гаф я хьи, чи халкьдихъни чӀуру инсанар гзаф квай лагьай гаф. Администрацияда инсанар гьа халкьдикай хкянава, гьа халкьдин инсанар туш. Эгер хуьруьн поселенийра кӀвалахзавай къуллугъэгьлияр, эгер образованиеда кӀвалахзавай муаллимар чӀурубур ятӀа, им чи халкьни чӀурубур лагьай. Гьабурни халкьдин векилар. И кӀвалахдизни куьне фикир гун тӀалаб. Мад сеферда за квез лугьун, и сечкияр, адан важиблувал куьне вирида гьиссна, ина дуьз къайдада иштиракна, дуьз къайдада къанун-къайда хвена, михьивилелди, дуьзвилелди, чна лагьай гафарни фикирда кьуна. Чи руководстводи чи вилик эцигнавай мажбурнамаярни, тӀалабунарни, истемишунарни фикирда кьуна, кӀвалах кьиле тухвана кӀанда. Зи фикир гьакӀ. И выборрин патахъай лагьайтӀа, чна амунвайди я, гьа юкъуз дополнительный руководителярни, дежурный врачарни, гьар са хуьре авай медработникарни задачнавайди чкайрал чеб жедайвал, куьмек гудайвал, гьи вопрос хьайитӀани. И пуд дежурный машиндин кӀвалахда. Ахпа и адан патахъай, выборрин патахъай чна и райондин медработникар кӀватӀна, участковый терапевтар чпин медсестраяр галаз, педиатрар чпин медсестраяр галаз. Ахпа къен тухванвайди къе чна совещание тухвайди общий по этим выборам. Гьар садан вилик эцигнавай задача лагьанвайди я чи, куьне лагьайвал, гьа районда жезвай изменениярни гьабур, и медицинадиз чаз гузвай куьмекарни эхиримжи кьве йисуз 120 миллион практически ремонтриз ахъайзава, ну, фонд медицинского страхования чпи ийизвай ремонтар я. Изменение жезва хьайила, чна участие патахъайни вирибуруз лагьанвайди я, стопроцентное участие жедайвал. Естественно, чи больницадани 104 кас авайди я абур партиядин членар, чтобы чна активно участвовать авурвал. Гьелбетда, политика действительно чна тухвана кӀанзавайди я, и гьа куьне лагьай вопросар патахъай этика, деонтологиядин накь виликай къачуна совещание тухвана, гьам телевидениедай къалурайди я, и что здравоохранение бесплатное я, авайди са кьвед-пуд вопрос чаз профилактический ихьтин оружие къачудайла, ахьтин водительский праваяр гьам чи уставда авайди я, чпин кассадиз пул гана къачузвайди я, тахьайтӀа са процедурани больницада платно авай туш. Гьа пресекать ийизвайди я, садаз ихтиярни авай туш, и вопросар контрольдал алазвайди я. Заз ихьтин са инал, пользуясь, ну, главаяр алай кьван, рикӀел хкиз кӀанзава и чи диспансеризация патахъайни, ихтияр гайитӀа. И чаз виликай са акъудай тир распоряжение администрациядин, что главы сельских поселений гьабур язва председателями комиссии по проведению диспансеризации, правительство акъудна ам тирна. ГьакӀ хьайила, глава сельского поселения, директор школы, участковый медработник и один из ветеранов ежемесячно контролируют кӀанзава чна хьиз диспансеризация гьикӀ физда. Гьар са хуьре авазвайди население фена кӀанзавай диспансеризация, первый этап обязательно фена кӀанзавайди, гьар са инсандин хотя бы адаз тухвана анкетирование, адан давление, адан анализар авуна, гьадан рекомендацияр гун. Кьвед лагьай этапда лечение ийиз кӀанзавани, ийиз кӀанзавачни, ам адан гьар са кадан ихтияр я, адавай отказ гудай ихтиярни ава. Но чаз чир хьана кӀанзава состояние здоровья, заболеваемости абурун. ГьакӀ хьайила гзаф ксар чи районда яшамиш жезвай ксар ава, Нариман Шамсудинович, чна переписар тухвайла, где-то около 10 тысяч разница гузма яшамиш жезвайбурни пропискада авайбур. Ну, гьабурни гила хтайла чна алахънавайди я гьабур эвер хъийиз. Гьар базар къуз чна са сеферда кӀватӀиз гьабурувай информация къачузвайди я. Ну, конечно, коллектив чна мобилизовать авунвайди я. Что, как члены партии будем работать над этим. Куьне инал авур ихтилатрални зун гзаф рази я, Нариман Шамсудинович, образование патай. Гьикьван чалай гьа атай йикъара чаз контроль и надзордай чӀехи проверка атана, гьикьван гьада воспитательный кӀвалахдиз килигайла тариф авунатӀани, амаз масабур, ихьтин месэлаяр, гъилиз, гъил агакь тавур, гьелиз тахьай. Гьабурални чна вирида санал кӀвалах авуна, за чиз, агалкьунар чахъ мадни жеда. Образованиедин руководителрилай аслу, муаллимрилай аслу месэлаяр выборриз, гьабуру вирида кьилиз акъудда.